Yɛlimaŋli, m manim maa ni yɛli shɛm maa, di niŋ ti muɣisigu pam, ka niŋ ti nandahima. Ti ni shiri kul za za shɛli ŋɔ, ka di nyɛla ko shɛli ti ni yɛn nyu gba, ti mini biŋkɔbiri yɛn nyura, niɣi, bahi, ai, a yili kuruchunim zaa, bɛ zaa nyurila kom maa. Zom Naawuni ka ti niŋ daadama ka ti gba yɛn nyuri li. Wula n-yɛn nyɛ li? Wula n-yɛn nyɛ ti daalaafee? Ka ti yɛn suhi asambili maa. Ti mini asambili maa n-nyɛ ti toondana ŋun ka ti yɛn suhi ka o paai DC. A pa shɛli o paai m ba DC. M ba DC gba ni tooi chɛ ka ti paai m ba MP ka bɛ lihi ti nini zaŋ chaŋ ti konyuri suŋ maa polo. Ka nir ni bɔhi, Dina mi nyɛla Naya tiŋ puuni bɛ kpuɣila so shɛŋa ni yiŋɔ nyɛ kom ka di ti bi lahi zɔra bee yi ni kuli be yiŋɔ ŋɔ lala soli na ʒe n-kuli kpuɣi? Di daa kpuɣiya. Din daa kpuɣi maa mi di daa bi paana ti ya ŋɔ. Di daa zanila daa maa ni ka di zaya ni ti yiri ya ŋɔ n-chani daa maa ni ti toori kom. Pirila ti bi tooi chani maa zuɣu di zuɣu di bi yo gba. Di bi yo ba, di daa zami ni kaman ti yidaannim bee ti banima bi yim na n-sɔŋsi ba zaŋ chaŋ lala kom maa yɛtɔɣa maa polo, paapunim maa polo. Pirila bɛ bi tooi yina maa zuɣu, kom maa daa bi kana, ka di zanila daa maa ni, kom maa bi kana kpe. Di zuɣu ti suhira, ti bɔrila konyuri suŋ. Ŋun daa diri maa mi bumbo Zakaria ŋun daa kpaŋ o maŋ ka kom maa chaŋ na kpɛŋŋo ŋɔ. Kom maa ni daa chaŋ na n-ti zani luɣ shɛli maa, lala paapu maa ŋun daa sa li nimaani ka o ti yiɣisi. O ni yiɣisi hal ni zuŋɔ, so bi lan teei kom maa vooi kana ya ŋɔ yɛla. Ti kul niŋdila wahala maa. So di zuɣu ka ti suhir o, ti suhiri DC ni MP ni Assembly man, o zom Naawuni o niŋ ma ania, bɛ yuli n-ti ninni. Ti niŋdi wahala pam. Kom maa nyuri shee di mali ti barina pam, kom maa bi viɛli zaa. Ti paɣiya.